Učimo se nemščina. Današnja tema je kuhinjska opravila. Vorbereiten. Pripraviti. Kochen. Kuhati. Schneiden. Rezati. Hacken. Sekljati. In Scheiben schneiden. Narezati. Schälen. Olupiti. Waschen. Oprati. Abspülen. Splakniti. Trocknen. Posušiti. Kochen. Zavreti. Braten. Cvreti. Backen. Peči. Grillen. Peči na žaru. Dämpfen. Kuhati na pari. Umrühren. Mešati. Mischen. Zmešati. Gießen. Naliti. Hinzufügen. Dodati. Erhitzen. Sigreti. Abkühlen. Ohladiti. Servieren. Postreči. Probieren. Poskusiti. Würzen. Začiniti. Abtropfen lassen. Odcediti. Abdecken. Pokriti. Vorbereiten. Kochen. Würzen. Želiš te besede res obdržati v spominu? Odpri flashcaroluna.com in brezplačno vadi ta sklop ter druge tematske sklope. Povezava je v opisu.